Aduh. Aduh. Ampun, aduh. Sakit banget ya. Ampun. Diapain sih enak ini? Apa lagi sih lagi nih? Ya elah, ketawain banget. Gua ngomel, gua kayak kuat lu ngomong. Ya ampun, aduh. Lagi sakit banget, debuk, debuk, debuk. Aduh, kagak nawin banget ya orang. Aduh. Wah, kok kepunggur. Wah. Udah apa, hei? Aduh. Ini rumah buka nih. Kita coba sini ngamen. Yang keras sikit lagu. Banget kita. Kalian dapat duit nih. Sopan, assalamualaikum dulu. Nah, assalamualaikum. Ya udah. Ah. Assalamualaikum. Bang Amen. Amen. Nah, kita ngarak ondel-ondel. Ya. Aduh, apa lagi sih? Ondel. Ini dia. Kagak noin banget perlu. Aduh. Assalamualaikum. Misi. Salam. Ah, ampun, aduh, pada. Pak. Ondel, ondel, ade anak. Yang penting kita dapat duit. Hei, Buset. Ngamuk orangnya. Kabur lu. Kabur, kabur. Kacau nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana nih orang ini? Assalamualaikum. Siapa lagi sih? Ya Allah, baru enakan dikit mau tidur. Ada lagi. Assalam. Waalaikumsalam. Pak, minta duitnya, Pak. Ada lagi. Mau apa lagi sini orang? Gara-gara perapi tadi Kang Amen. Sekarang minta-minta. Lu keluar lo. Pak, minta duitnya, Pak. Lu denger gak? Lu keluar gak? Utimbul, lu nggak gua kasih gigi. Mau beli makan, Pak. Sama cicilan motor, Pak. Kurang ajar lu. Lu denger gak lu? Malah kali gua kabur deh. Aduh, ada lagi. Ya Allah. Ini nasib. Ini hari. Minta, ngemis. Kagak ada rapi-rapinya. Apa yang lagi? Aduh, sakit banget. Ah. Mau tidur lagi lah, ini lah. Oh. Pak, paket, Pak. Pak. Pak, paket, Pak. Bodoh amat ah, mau ke paket-paket bodoh amat. Ah, mau pikirin. Ah, nggak ada aja. Mana orangnya? Titip sama siapa nih paket nih? Bodoh amat dah, yang penting barang nih nyampe, gue lempar aja lagi dalam dalamnya. Wah, dasar kurang ajar paket kagak sopan-sopannya. Yuk taruh-taruh aja di depan, pakai melempar-lempar. Lemparin lagi nih. Pusing gua dah. Mana gua nih? Ah, kunci pintu aja lah dulu dah. Nah, gua kunci lah, aman. Mbak, Mbak, dah ada tidur lagi, ah, elah. Mbak, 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 tak duit, Mbak. Allah ya Rasulullah, duit buat apaan sih lagi? Ah. Buat beli layangan. Gua lihat bapak lagi sakit begini. Iya, lu mau beli layangan sono. Teman-teman lagi nungguin di lapangan. Lu bikin aja sendiri layangan apa sih? Ya, 1000. Mana dapat, Mbak? Ya. Ini beli layangan 1000. Duit di bapak nyalu semua, nyalu pulang kan kemarin. Duit semua bawa tuh di laci dibawa. Nggak ada lagi bapak. Lah. Udah lu beli arkunya aja, bikin sendiri sono. Arkunya mana bisa jalan, bisa terbang, layangan. Lu pakai 1000. kresek banyak lu Dasar bikinin. kualitas. Dasar anak culas lu. Udah, dari tadi ganggu-ganggu aja dah. Kagak tukang, kagak anak, semua sama aja. Ah, bener. Di kamar nggak ganggu lah.